apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Yeye Jamile ondel-ondel yang cantik jelite. Teman-teman, ada si Joni nih ame temen-temennya lagi uji nyali. Ih, terus ada penampakan teman-teman. Penasaran pan teman-teman? Lihat aja nih videonya. Tumben John mau ikutan ngeronda. Iya John, tumben bener. Hehehe. Iya nih Li, Cup. Kebetulan stok kopi sama teh di rumah habis. Huh? Kan kalau ngeronda dapat kopi sama teh gratis. Hehehe. Johnny. Bentar dah. Duh, ngapa sih John? Main berhenti aja. Tahu nih, si Johnny main ngerem mendadak aja. Ada apa sih John? Ana bukannya rumah angker ya? Lah iya. Emang apa? Takut ya John? Johnny badan doang gede tapi penakut. Johnny penakut, Johnny penakut. Het dah, enak aja ya penakut. Aye mah pemberani. Aye mah kagak takut sama yang begituan. Loh, coba kalau berani uji nyali John di dalam. Iya John, coba John, berani kagak? Set nah, pakai nantangin, dipikir aye berani kali. Saya dah, kalau aye berani uji nyali, hadiahnya apa? Loh, tenang aja John. Nah, Ucup habis dibeliin PS5 ame babenya. Wow. Lu berani uji nyali nanti hadiahnya PS5-nya Ucup, no. Lah, ngapa jadi PS5 aja Li yang dikorbanin? Slow aja, Cup. Paling kagak berani si Johnny mah. Gimana John? Kalau kuat uji nyali sampai beduk subuh, dapat PS5 nih. Ya kan, Cup? Iya dah, John. Iya, Li. Oke, deal ya. Ya udah, ayo sama Ucup nunggu di pos ronda ya, John. Oh, yes, Daddy. Li, kalau Johnny berhasil sampai pagi, bagaimana nasib PS5 aye? Udah, tenang-tenang aja, Cup. Set dah, serem amat ini tempatnya. Malah gelap bener lagi. Banyak banget nyamuk. Huh? Tau gitu aye bawa sopel ini, bawa obat nyamuk. Aduh, malah dingin banget lagi. Bikin aye ngantuk dah. Nyender bentaran kali ya. Loh, on siapa ini? Tidur di mari. Oi, Tong, bangun, oi. Kebluk banget tidurnya. Ai kentutin ah. Pusing dah. Bau apaan ini ya? Bau banget. Bangun juga lu, Tong. Ngapain lu di mari? Uji nyali, Bang. Lah, abang ngapain di mari? Lah, aye mah penunggu sini, Tong. Lah, emang abang siapa? Lah, aye pocong. Huh? Oh, pocong. Hah? Pocong? Pocong! Pocong! Takut! Pocong! Lah, pocong apa ya? Pakai lari segala. Aneh-aneh aja. Emang ayah nyeremin apa ya? Aduh, aduh.